Soñar con un amigo es mucho más que recordar a alguien cercano. Es un símbolo profundo que actúa como un puente entre tu mundo emocional y las partes de tu personalidad que necesitan expresarse. Los amigos, dentro del lenguaje onírico, representan acompañamiento, confianza, y también reflejan valores internos que quizá estás redescubriendo. Cada aparición suya es una manifestación simbólica de apoyo, guía o advertencia, dependiendo de la etapa emocional que estés viviendo. En muchos sueños, el amigo funciona como un espejo espiritual. A través de él, el subconsciente proyecta tus miedos, tus deseos escondidos, tus dudas o incluso aquello que estás listo para sanar. Por eso, la actitud del amigo en el sueño, si te abraza, si se aleja, si te habla o si te ignora, revela mensajes internos que no siempre logras escuchar despierto. Es una forma de mostrarte lo que necesitas enfrentar en tu interior o lo que te hace falta en la vida cotidiana. Finalmente, el simbolismo de soñar con un amigo también se conecta con los ciclos de crecimiento personal. Estos sueños aparecen cuando estás en transición, cuando una parte de ti está cambiando o cuando necesitas recordar la fuerza de tus vínculos. El amigo onírico es un compañero simbólico que te acompaña en esos procesos de transformación, recordándote que nunca estás solo en tu camino espiritual y que siempre existe un lazo, real o interno, que te sostiene. Soñar con un amigo que ya no ves. Soñar con un amigo del pasado, alguien que quedó atrás en el tiempo, suele activar una mezcla de nostalgia y preguntas internas. Este tipo de sueño surge cuando una parte de ti busca reconectar con experiencias, emociones o etapas que quedaron inconclusas. No siempre se refiere a la persona como tal, sino a lo que representaba en tu vida, confianza, apoyo, libertad, o incluso una versión más espontánea de ti mismo. En estos sueños es común sentir que el amigo aparece sonriente, distante o simplemente observando, como si simbolizara un mensaje que no has terminado de escuchar. A veces, tu subconsciente intenta recordarte valores, aprendizajes o decisiones que tomaste con esa persona cerca, invitándote a mirar dentro de ti. También puede ser un reflejo de una reconciliación interna. Quizá has madurado, has cambiado, y ahora tu mente revisita ese vínculo para cerrar ciclos o recuperar aspectos olvidados de tu carácter. No lo tomes como una obligación de retomar contacto, sino como una señal de que tu identidad se está reorganizando de manera silenciosa. Soñar con un amigo sonriendo. Ver a un amigo sonriendo dentro de un sueño es un símbolo luminoso que abre paso a un mensaje de armonía emocional. Puede representar tu deseo de equilibrio, tu necesidad de sentir apoyo en el camino que estás transitando o la seguridad de saber que no estás solo. La sonrisa, dentro del lenguaje onírico, funciona como un puente entre lo que estás viviendo y lo que anhelas internamente. Este sueño suele aparecer en momentos donde necesitas un impulso espiritual, una confirmación de que estás tomando decisiones acertadas o una compañía simbólica en medio del caos cotidiano. El amigo sonriente funciona como guía, como reflejo de la esperanza que a veces tú mismo olvidas que tienes. Por otro lado, también puede hablar de gratitud, de vínculos que te sostienen en silencio, de personas que quizá no siempre están presentes físicamente, pero cuya energía permanece acompañándote. Soñar con un amigo discutiendo contigo. Cuando en el sueño aparece un amigo discutiendo contigo, no siempre se trata de un conflicto real. Muchas veces simboliza tensiones internas que no has resuelto. Ese amigo puede representar una parte de tu personalidad con la que estás en desacuerdo, tal vez un aspecto que deseas cambiar o que temes enfrentar. Los sueños de discusión suelen despertar emociones intensas porque actúan como un espejo que te revela aquello que normalmente evitas. Decisiones pendientes, dudas profundas o la necesidad de poner límites a tu entorno. Sin embargo, también puede ser una invitación a mirar con atención tus relaciones actuales. ¿Te estás guardando palabras? ¿Postergas conversaciones importantes? ¿Sientes que cargas más de lo que puedes? El amigo que discute contigo puede ser la voz que no te animas a expresar en la vida real. Aunque parezca un sueño incómodo, es uno de los más honestos, porque te muestra lo que necesita fluir para que encuentres paz. Soñar con un amigo enfermo. Soñar que un amigo está enfermo provoca una inquietud profunda, pero su significado no siempre es negativo. Muchas veces simboliza preocupación emocional, no necesariamente física. Habla de tu sensibilidad hacia las personas que aprecias y de tu miedo a perder vínculos importantes. En otros casos, este sueño revela que percibes fragilidad en esa relación, tal vez está debilitada, requiere atención o ha cambiado de forma silenciosa. La imagen de la enfermedad funciona como metáfora de algo que necesita cuidado. También puede reflejar un proceso interno tuyo. Ese amigo encarna un aspecto emocional que atraviesa una fase vulnerable, quizás tu motivación, tu paz interior o tu capacidad de confiar. Lejos de ser un mal augurio, es un recordatorio de tu empatía y de la importancia de cuidar tanto tus relaciones como tu salud emocional. Soñar con un amigo llorando. Ver a un amigo llorar en un sueño despierta un sentimiento de impotencia, incluso si no existe ningún problema real en tu relación. En el plano simbólico, este sueño señala que estás atravesando una etapa donde te cuesta liberar tus propias emociones.
El amigo actúa como un canal a través del cual tu subconsciente expresa lo que tú has retenido. A veces, este llanto representa cargas que no has compartido con nadie, miedos que ocultas o una necesidad profunda de desahogo espiritual. En otras ocasiones, puede reflejar tu intuición. Quizá percibes que alguien cercano necesita apoyo, aunque no lo haya expresado abiertamente. Los sueños con llanto suelen ser alarmas suaves que el alma utiliza para mostrar empatía, sensibilidad y conexión interior. Es un recordatorio de que llorar no siempre es señal de fragilidad, sino una forma de limpiar el corazón. Soñar con un amigo que te abraza. El abrazo de un amigo dentro de un sueño es uno de los símbolos más nobles del mundo onírico. Representa protección, confianza y la necesidad de sentirte acompañado en la realidad. Este tipo de sueño suele aparecer en momentos donde estás buscando estabilidad o en etapas donde tus emociones piden contención. El amigo que te abraza funciona como un refugio espiritual, como un recordatorio de que te permita ser vulnerable sin miedo al juicio. Por otro lado, este abrazo también puede ser un mensaje de tu interior más profundo. Quizá tú mismo necesitas abrazarte, aceptarte o perdonarte por algo que arrastras en silencio. El sueño te dice que no tienes por qué cargar solo con todo lo que sientes. Es una invitación a relajarte, a soltar tensiones y a abrir el corazón a la conexión auténtica. Soñar con un amigo que se aleja. Soñar con un amigo que se aleja, que camina hacia la distancia sin mirarte o que se difumina entre la multitud, es uno de los símbolos más poderosos sobre desapego emocional. No necesariamente indica que esa persona se apartará de tu vida, sino que tú estás dejando atrás una etapa interna. Este sueño aparece en momentos donde sientes que algo dentro de ti está cambiando, como si estuvieras empezando a soltar viejas dinámicas, hábitos o emociones que ya no te acompañan en tu crecimiento. En muchos casos, esa imagen de alejamiento es una metáfora del temor a perder conexiones importantes. Puede que atravieses una etapa donde cuestionas quién está realmente a tu lado o si algunas relaciones siguen resonando con tu esencia actual. El amigo, entonces, se convierte en el símbolo de un vínculo que quizá buscas proteger, pero que sientes que se debilita. También puede reflejar un proceso profundo de transformación personal. A veces, el sueño te muestra que hay partes de ti que están evolucionando, dejando atrás versiones antiguas que ya no encajan con tu presente. Por eso, la sensación de distancia puede venir acompañada de melancolía o incluso de alivio, dependiendo de la naturaleza del cambio. Es un sueño que invita a reflexionar sobre tu camino emocional, qué estás soltando, qué estás dejando ir, qué conexiones necesitas renovar o cuidar. Aunque la imagen sea intensa, su mensaje es liberador, estás avanzando, aun si parte de ese avance implica despedirte de lo que ya cumplió su propósito. Soñar con un amigo fallecido. Soñar con un amigo que ya falleció es uno de los encuentros oníricos más enigmáticos y cargados de simbolismo. Esta experiencia suele sentirse real, profunda y emocionalmente significativa. En la mayoría de los casos, no se trata de una simple recreación de la memoria, sino de una manifestación de tu alma buscando consuelo, guía o conexión con un valor que esa persona representó en vida. Este tipo de sueño llega en momentos donde necesitas orientación, un consejo silencioso o una señal de apoyo emocional. El amigo fallecido puede aparecer sonriendo, hablando o simplemente acompañándote, como si fuera un recordatorio de que no estás solo. Muchas personas describen estos sueños como visitas, no como recuerdos, porque dejan una sensación de paz al despertar. En otras ocasiones, estos sueños surgen cuando hay asuntos emocionales sin resolver, culpas, silencios, despedidas incompletas o palabras que nunca se dijeron. El subconsciente crea este puente simbólico para liberar aquello que pesa en el corazón. El encuentro onírico actúa como un cierre espiritual, una forma de sanar. Además, el amigo fallecido puede simbolizar una virtud tuya que deseas recuperar: fuerza, valentía, alegría, espontaneidad, disciplina. Su presencia es una representación del legado que dejó en tu vida y que quizá ahora necesitas recordar. Es un sueño que toca fibras profundas, pero que también ilumina. Te conecta con tu historia, con tus afectos y con tu esencia, recordándote que las personas que marcaron tu vida siguen viviendo en tu memoria emocional. Soñar con un amigo que te ignora. Cuando sueñas que un amigo te ignora, no te mira o actúa como si no existieras, estás frente a un reflejo muy sensible del inconsciente. Este sueño suele surgir en etapas donde te sientes poco escuchado, poco valorado o desconectado emocionalmente, ya sea con esa persona en específico o con tu entorno en general. La sensación de ser ignorado en el sueño es una metáfora de deseos no atendidos, necesidades afectivas que no han sido expresadas o inseguridades que comienzan a manifestarse. También puede representar una falta de comunicación. Quizá hay tensiones silenciosas, distancias emocionales o palabras no dichas. El sueño no acusa al amigo, sino que te muestra una parte de tu interior que anhela ser reconocida, vista o comprendida. En un nivel más profundo, este sueño puede conectar con tu autoestima. Tal vez estás buscando validar tus emociones, tus decisiones o tus esfuerzos, y temes no recibir esa validación.
El amigo que te ignora representa ese miedo a ser invisible, a que tus sentimientos pasen desapercibidos. Sin embargo, este sueño no es negativo por sí mismo. Es una invitación a revisar tus vínculos, a expresarte con honestidad y a recordar que mereces ser escuchado. El mensaje no es te están ignorando, sino hay algo en ti que quiere ser tomado en cuenta. Soñar con un amigo muy feliz. Soñar con un amigo que aparece radiante, lleno de alegría o celebrando algo importante proyecta un mensaje de armonía emocional y esperanza. Este sueño refleja tus propios deseos de alcanzar estabilidad, satisfacción o logros en tu vida. La felicidad del amigo funciona como un reflejo de la felicidad que tu interior desea manifestar. Este tipo de sueño suele presentarse cuando estás atravesando un proceso de crecimiento personal, cuando has tomado decisiones beneficiosas o cuando el universo interno empieza a alinearse con tus aspiraciones. El amigo feliz es una representación simbólica del bienestar que te rodea, aunque a veces no lo percibas. También puede simbolizar orgullo o admiración. Quizás sientes que esa persona está avanzando, y tu sueño recoge esa alegría compartida. En otros casos, es un recordatorio de los lazos que te fortalecen, de las energías positivas que has atraído y de la importancia de celebrar incluso los pequeños momentos de luz. Profundamente, este sueño habla de gratitud. De lo que has construido, de cómo has cambiado y de cómo has aprendido a valorar lo que te rodea. El amigo alegre es, en esencia, un espejo iluminado de tu propio camino. Soñar con un amigo que te traiciona. Este es uno de los sueños más inquietantes, porque despierta emociones intensas incluso si la relación real con ese amigo es buena. Soñar con una traición no suele hablar del amigo en sí, sino de tus miedos más profundos. Miedo a confiar, miedo a ser herido, miedo a perder estabilidad emocional. Cuando aparece una traición dentro del sueño, el subconsciente está tratando de mostrarte una inseguridad interna. Puede que hayas vivido experiencias pasadas que aún te duelen y que condicionan tu capacidad de confiar plenamente. El amigo traicionero es un símbolo de esos temores no resueltos. También es posible que refleje una situación de tu vida actual donde sientes que alguien no está siendo completamente transparente, o donde sospechas que no recibes la misma lealtad que das. El sueño funciona como alerta emocional, no como una predicción. En otro nivel, este sueño puede representar una traición hacia ti mismo, decisiones que te han alejado de tu bienestar, hábitos que te dañan o compromisos que no cumples contigo. El amigo simboliza esa parte interna que te está reclamando coherencia. Lejos de ser un mal anuncio, este sueño es una invitación a reforzar tu intuición, a cuidar tus límites y a reconectar con lo que te hace sentir seguro. Soñar con un amigo desconocido. Soñar con un amigo que en la vida real no existe, un rostro nuevo que sin embargo te transmite confianza y cercanía, es una experiencia profundamente simbólica. Este amigo desconocido representa una parte de ti que está emergiendo, talentos ocultos, aspectos de tu personalidad que no habías explorado o nuevas etapas que están por comenzar. Este tipo de sueño aparece cuando estás entrando en una fase de descubrimiento, cuando algo dentro de ti se está despertando. El amigo desconocido es la personificación de ese potencial que aún no has manifestado completamente. A menudo, su presencia se siente natural, como si lo conocieras desde siempre, porque en realidad es un reflejo de tu esencia más profunda. También puede simbolizar nuevas oportunidades, personas que están por llegar a tu vida o conexiones que marcarán un antes y un después. La sensación de confianza hacia este amigo señala que estás preparado para abrirte a experiencias distintas, a caminos que no has recorrido pero que vibran con tu energía interior. Este sueño es un recordatorio de que no estás estático, estás en constante evolución. Y en ese movimiento, aparecen nuevas facetas, nuevas posibilidades y nuevas fuerzas internas que te acompañan en tu crecimiento. Y así llegamos al final de este recorrido por el simbolismo de soñar con un amigo. Cada imagen, cada emoción y cada detalle que el sueño te mostró guarda un mensaje profundo sobre tu interior, tus vínculos y tu propio camino espiritual. Recuerda que los sueños no llegan por casualidad, llegan cuando tu alma necesita hablarte en silencio. Si este video te ayudó a comprender un poco más tu mundo onírico, te invito a formar parte de esta comunidad. Suscríbete a Mundo Onírico, activa la campanita para no perderte nuevos significados, y regálame un me gusta si este contenido resonó contigo. Tu apoyo permite que sigamos explorando juntos los misterios del sueño, la energía y el simbolismo. Gracias por estar aquí, y que tus noches sigan llenándose de luz y mensajes para tu despertar interior.